Di bagasan las niroha dohami parhalado manomu-nomu haroromuna di bagasan kebaktian mingguta Minggu Patoluhon Dung Epipanias 22 Januari 2023. Tapuji tapasangat madebata marhite topik ni mingguta sadarion hagogoon ni debata na paluahon. Marede mahita sian bukede nomor sia ayat sada saat rodi ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tumepalangit dohot tanoon. Amin. Lehon matu Jahoba hamulyaun ni goarna marsomba mahamu tu Jahoba mamake pahean na marhadohoan. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na soha tudosan na mantok mauliate dohami tuho ala di papatarho dohot tu akka si pilebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si maroham, saya payan madihami rodi pinoparnami barita naulii jala pararak maitu salhut bangso asa bicar sodang ni hasangapomu dohot diakka na hudul di haholomon dohot na nilinggoman ni hamatean marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita.
Sikat nipatik di minggu tasadarion imanatar surat di Filipi bindu 2 ayat 2 songonodo disudok disi gohi hamuma halalas nirohakon sadama parrohahok kamu sadama haholongamuna saroha sapikiram mahamu ido saatna atong rap mahita mangidogogo tu adopan ni debata lao mangulaho patik nai ale Tuhan debata sai parbugoi mahami mangulahon nahon bartu patikmi amin. Mare dehita ta pauduk be marohata lau manopoti dosatta tu adopan ni debata martang yang mahita ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargugo naso hatudusan sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia narodo hami tujolom manopoti dosa nami akka nahu ulahami marhite sian pangalosion nami di patikmu ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naroai nang sian pakkateon nami nasoture rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i alaina tar sol-sol bagi do hami nuaing alani i asi maroham di hami ale debata nami pardenggan basa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai sesama dosa nami saluhutna jala suruma toddi parbadia turohanami be asa tarbahek kami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sora suda na pinarbaga bagam diaka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jahoba, nunga diar sahiho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajatomu. Ahu tutu, ahu sadiri mana lesei akka pangalosim alani haderiyoku. Jala dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Mare dehita Turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku ni panurirang Mika mamukasian bidu pitu ayat pitu sahat rodi ayat
20. Mika pitu ayat pitu sahat rodi ayat 20 tajahama marsikat sorin. Ala yang goau manatap tu Jahoba do jala dihalungutun rohaku do debata ni hatuauku sai tangihonon ni debataku do au. Unak malas ni roha ale musuku mida au ai tinggang pe au sai hehe do au se ai hudul pe au main di bagasan haholomo Jahoba do panodang diau. Usungoku do rimas ni Jahoba ai do pa ibana do au mardosa paima di badahon ibana badaku jala tam aruli uhum au dibaen sai toguonna do au sogot tu hati uron idauku do hati gorammu. Alai idau ni musuhku mai sogot jadi kukupan ni haurahan bohina ibana naung madok tuau di dia do Jahoba de batang marsobu-sobu ma parataku marni dana sida dunghona lutut songon korba di halaman. Nung ngaro ari parpaulion di parikmu ari parholangan di pati doi. Ari haroroan ni halak ni tumopot ho sian usur dohot sian aka hutani Misir jala sian Misir sahatro di batang aek jala sian laut tu laut jala sian tor tu tor. Alai gabe halongonan matanoi ala ni pangisina binahin ni parbuen ni pabahenan nasida. Sai parmahani ma bangsom marhite-hite batahim punguan ni partalianam ni o alena pungu maringana ditobak di tonga-tonga ni Karmel loas mana sida majapal di basan dohot di Gilead songon uju ni ari akan nagalia. Suang songon diak ka ari haruruarmu siat tano Mesir au pataridahon tunasida aka halongangan. Idaon aka bangso parbegu mai gabe murak nasida alani saluhut hagon nasida apeon ma alangan tumbangan gabe nikel pangidos nasida. Ikon dilaton nasida ma orbuk songon ulo na mangisiri di tano aka hitir nasida rosian partabudion nasidai mandapoton Jahoba de batattai aka dot nasida jalama biar marado poko. Tumi sema de bata songko namar pamuati di dosa jalan nabu bos pangalau sion ni partalian na tubege dan tontong ibana marsigomos marrohani rimas ay marhalomohan nasida rohani ibana. Sai marpangulahi do rohana jala popoanna do aka hajahatota jala reokononna do sude dosa nasidai tu laut apala nau bagas. Sai lehonomu mahasit kurungatu si Jakob asini rohatu si Abraham nau ni urihomu tu opunu si akan hari dope. Ido sohatna martua do na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita.
tindakkon maha porsiotai songon na hina tindakkon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na so hatudusan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sesadai imana tinbuhon di si Maria na gabi-gabi siapon di porbadia andorak soha bubuhan idot hatta na tumaon na bernin di banguman di silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarus silang na tuat tuban matoro dung bitano na mulak mangulu di arin patuluhon na manai susugo lahundu siapon di debata Jahoba amanai pargogo na soha tudosani di simai bana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia jalan dosa dan dunia badia buria atau panahkan bisir hakka na badia do dia sesani dosa do dia hatai na mandok mula mangulu sogo dari halak na mate do dia nguluan di sora sudah. Amin. Huriani Tuhata, Horas Madita Salutna. Tabegema tikting di tonga-tongani Huriata di hari Minggu 22 Januari 2020, Minggu Patuluon Dung Epipanias, Parjulo na sorang. Nah di hari Selasa 10 Januari 2020, di basa-basa on Tuhata sadada dana boru di keluarga ni amata di Ales Feva Pangaribuan, Tubuni Nata Noprida Berliana Boru Simamora, Maringanan di Jalan Beringin Air Hitam, Perumahan B Sada A Blok Sada, 10 Pitu, Sektor Labu Baru Barat. Nah di hari Senin 16 Januari 2020 tolu, di basa-basa on Tuata sadada dana bawa di keluarga ni amata Desmond Sipautar, Tubuni Nata Dewi Susanti Boru Siagian Pardosi, Maringanan di Jalan Letkol Hasan Basri, Sektor Kompleks Gubernur. Ipas dodak danaki songoni natorasna. Nah paduaon ruasna taba. Mamuka Minggu Sadarion 22 Januari 2020 tolu, taba do ruas niuria KBP Pekanbaruon, keluarga amata Pransman Ricardo Tamba, Inatai Elia Kristi Boru Lumban Gaul, pindah siana KBP Resort Laguboti Abisaran, Distrik Opat Toba Maringanan di Jalan Putri Indah Perumahan Sudirman Indah, Blok B nomor 2 Sektor Pengayoman. Suara Koinonia Pakobasion Minggu Sadarion 22 Januari 2020 tolu, Padita Maston BS Sutasoid STH Marjamita di AKBP Tampan pukul 10 WIB. Padita DDF Silaban STH Marjamita di Pos Pelayanan Kana AKBP Harapan Jaya pukul 10.30 WIB. Bibel Pro Mas Rio Sinaga Marjamita di GKP Air Kulim pukul 10 WIB. Nah paduan permingguan sekolah minggu. Mamuka di hari Minggu 20 Januari 2020 tolu, patupaon mamuse permingguan sekolah minggu AKBP Pekanbaru, permingguan sekolah minggu AKBP Pekanbaru Maringanan di gedung sekolah minggu AKBP Pekanbaru, Parmingguan sekolah minggu khusus Batita Dawat Balita Maringanan di Sopona Medmed AKBP Pekanbaru. Parmingguan sekolah minggu na di Padang Bulan Maringanan di Pos Sekolah Minggu Padang Bulan. Parmingguan sekolah minggu masuk pukul 7 WIB. Tolu Sintua Pensiun. Di Minggu Sadarion 22 Januari 2020 tolu pukul 10 sada WIB di Patupado acara Purna Bakti Situa Amata Situa Beni Hebenhart Panjaitan umur 65 tahun sian sektor pesisir Rumbai. Pasaton Mauliate Niroata Dohita Marite Amplop Tujolo Songondalata Mandok Mauliate tu debata di Pandongan Yonna tu Amata Situa Beni Hebenhart Panjaitan Saleleng Mangula di AKBP Pekanbaru. Dung sidung acara permingguan
di patupa huria do acara ramatama di Sopo Godang, parhalado manggoko nama-nami dot inanami utusan sektor, seksi, kor paduan suara, badan audit, panitia pembangunan, badan usaha, ganup 2 hala, kecuali sektor pesisir Rumbai 10 hala, dot sude sintuan nang purna bakti, mandohoti acara ramatama di purna bakti Niamata Situa Beni Ebenhard Panjaitan. Acara purna bakti Situa Beni Ebenhard Panjaitan manja SK pensiun mando hata sian utusan ni Ruas Surya ima Nyonya Situa SP Siboya inang Boris Tompul sian parhalado amang Situa B Silalai. Na paupaton verifikasi distrik 22 Riau. Di hari Senin 27 Januari 2020 di Patupado verifikasi Parepengon ni Huria sa distrik 22 Riau pukul 10 WIB inganan di AKBP Tangkerang. Pembekalan bona tahun Forum Perempuan AKBP Resort Pekanbaru. Di hari Kamis 26 Januari 2020 pukul 10 WIB pertanyaan bona tahun Forum Perempuan AKBP Resort Pekanbaru di Sopomini AKBP Pekanbaru. Ria Marosude aka Paropuani Huria mandoti pertanyaan bona tahun Paropuani. Paunopon pembekalan kabit sa KBP. Di hari 31 Januari saat di 2 Februari 2020 amata Padita Victor Singal Hasilalai STA MM Pendeta Resort Pekanbaru Borhad mandoti pembekalan Kepala Bidang Koinonia sa AKBP inganan di Seminarium Tarutung. Suara Diakonia ulang tahun tusude Ruas ni Huria namar ulang tahun Ari Atutubu dohot ulang tahun Pardongan Saripeon Parbagason sian Ari 22 saat Rodi 20 Januari 2020 Parhalado dot Huria KBP Pekanbaru Pasaton selamat ulang tahun. Hatane debata ima sian pesalmen 120 ayat 5 Sai pasu-pasuon ni Jahoba maho sian Sion asa paidai daonmu inadenggan ni Jerusalem ganupari saleleng homangulu. Taringot pelean partisipasi pembangunan dohot tikting Huria. Huria na hinaulongi Tuhan Yesus Kristus ombar tu pelaksanaan sentralisasi Parepengon HKBP nang berlaku efektif mulai sada Januari 2020 mardalan ma 12 pilihan godangna 55% tu pusat. Tu Huria godangna 45%. Marhite tiktingon parhalado mangaleon panorangion tulu bagian naung ditotopon pusat. Asa mardalan operasional do sude program Huria. Na parjolo pelean bulanan manang tahunan. Pelean bulanan do tahunanon do songon haroroan ni parhepengon ni Huria lao pasauton operasional do program Huria. Di tahun 2020 toluan pungu pengeluaran lao pasauton operasional do program KBP Pekanbaru godangna 2 miliar 781 juta 205.400 rupiah. Parhalado manotopon pilihan bulanan manang tahunan tu ganup keluarga naumotikna 300.000 per tahun manang 25.000 per bulan. Pilihan bulanan tahunan di pasat mai tu situa sektor manang tu gereja marite amplop pilihan bulanan na pinarade ni Huria di inganan tikting. Nah paduan partisipasi pembangunan. Partisipasi pembangunan idona songon dana panupayon tu pembangunan sian ruas ni Huria baik pribadi manang keluarga pasauton program pembangunan konsistori selasar gereja do renovasi kantor ex konsistori Naleleng. Marite rencana anggaran biaya si pakeon ni Huria godangna 1 miliar 800 juta rupiah. Pembangunan ini mardalan mai lelengna sia bulan dana awal sian kasuria godangna 1 miliar 100 juta. Lao pasatoni pendanaan programi boi mata pilit partisipasi pembangunan 25.000 manang 50.000 manang 100.000 manang balgas sian 100.000 per bulan. Partisipasi pembangunan Huria di pasat mai tu situa sektor
manang tu gereja marite amplop partisipasi pembangunan na pinaradeni di tempat tikting uria. Nah patuluan pencetakan tikting uria. Di program uria patupatama menerapkan penghematan penggunaan kertas, paperless. Alani perlalado mengurui pencetakan tikting uria. Ruas ni uria dapat mengakses tikting uria marite website nang pasatami marite warta jemaat. Parhalado pasaton mauliate di radiota lao pasauton program ni uriata di tahun 2020 tuluan. Naeng ma saya toktong ita pasaton sian las niroata tutuhani marite pilihan partisipasi pembangunan do rade mengakses titing uria marite website. Tatangnya koma ruas ni uriata namar said na di rumah sakit do na di Jabu songon natar surat di tiktingon anggiat ma di daun itu ata persaiton tunasida. Songoni ma tikting di minggu sadarion tuata mana mamasu-masu ita sude. Mari dehita. Damidu di batana sumburung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati rohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hawa manami dohot yanami hatanya debata na manungguli rohado pikirat tada minggu sadarion laos minggu sedariom mari patu pahuriata pabor haton amang situa bajahitan memasuki masa pensiun ala lebih kurang 12 tahun nasida marhubas di tonga-tonga ni huriata hatay debata laho manungguli hita imana tersurat
di sada Korintus bidusada ayat 10 sangat rodi ayat napa 10 luhon. Sada Korintus bidusada ayat 10 sangat rodi ayat napa 10 luhon. Songonon maridok disi tapai hut ma di bagasan rohat takanup. Alai huwa apui mahamu alia kadongan mangasahon guar ni Tuhatta Yesus Kristus asa sahata hamu saluhutna unang maadong parbolata dihamu hot mahamu binahin ni sada ni roha dohot sada ni pikiran. Alai tarbot tikdo tuau marhite sian pangisi ni bagas ni si Chloe taringot tuhamu akkadongan pabuana masa dihamu parsalisian. Alai oddo hudok adong do dihamu namadok sisian ni si Paulus doau nadeba sisian ni si Apollos doau nadeba sisian ni si Kepas doau nadeba sisian ni Kristus do anggoau nabinagi do Kristusi naung tarsilang do si Paulus ulaning humokop hamu naung tubagasan guar ni si Paulus do hamu tardidi mauliate hudok ala soadong hupadidihod di hamu dukon ni si Crispus doho si Gaius unang adong namadok tubagasan guar husad diri hamu tardidi alai dohod do tahe pangisi ni bagas ni si Stepanas hupadidihon dukon ni i dang adong hupadidihon itap ni nahuboto adang disuruh Kristus yang madidihon mamarita ho barita nauli do jala ipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi ai haoto dohata natarigo tu silangi di rohani akan Allah homago alai hagogon lebatadoi dihita nadapotan haluaon alai hahoto dohata nataringo tu silangi di rohani akan Allah homago alai hagogon lebatadoi dihita nadapotan haluaon olat ni doanggo sahatna dihamu manami dohot yadami nang sudiak kana tua-tua nami ruas di huria nasuboy arap pita marsaur di partikian on di minggu sadarion di tonga-tonga ni bagas joro ni bata amanginang manang tu dia halak batak adong do tolu hal na dibuanna tu dia halak batak saya dibuat do tolu hal. Yakin doa manginang dihawak kana tua-tua nabi boto haburo na tolu halau. Kemanapun orang Batak pergi dia selalu membawa 3 hal. Nah para jolo tu dia halak Batak saya dibuat kalak Batak do partukuanna. Manang tu dia halak Batak. Dakku pakai dohot hata ko dituak dang. Alaihu pakai mahata partukuan. Ala partukuan ima sada uada ni halak Batak makatai tarik ngeluna. Jala positif dui. Napa duahon manang tu dia pe halak Batak berhat saya dibuat do adatna. Hidup bahin amanginang molo tabere kalak Batak di Amerika marpesta bona tahun maradat itu luar biasa. Kemanapun orang Batak pergi dia selalu membawa adat istiadat adatnya. Dia selalu membawa adat istiadatnya. Jala patuluhon manang tu dia behala Batak borhat saya dibuat kalak Batak do huriana garejana. Itu mah bahina mangidang da pola herak kita molo di mana sih adong 5 HKBP. Di Singapura adong sada HKBP. Di Amerika
Doh di luar kana asing, saya dibuat kala Batak do. Huriana, garejana. Na tolu halodo, na selalu dibuat kala Batak manang tu dia bebana borhat. Alaya manginang, anong do silakko na? Audak ku boto setuju manang setuju kita rison alay omma pamarengakku. Manang di dia torop halak Batak. Manang di dia torop halak Batak. Buasa godang kode tuak. Manang di dia torop halak Batak. Buasa gudang punguan. Marga. Buasa gudang punguan STM. Manang di dia godak kalak Batak. Buasa godang gereja. Ini satu pertanyaan yang sangat dalam kehidupan kita. Dan mari kita benar-benar merenungkan ini. Ahado mabahin. Memang na semua do gereja menampu kalak Bataki. Na semua do STM menampu kalak Bataki. Na semua do KDI menampu kalak Bataki. Odo na gabi suku-suku na manginang. Maaf amanginang. Maaf dihamua kana tua-tua nami molo salah au mamereng. Molo salah panatabakku. Dang ala somuat. Alai. Sangat riskan do halak Batak. Tu perpecahan. Sangat riskan do halak Batak tu perbolak-bolaton. Amanginang maaf molo salah au mamereng alai omma nahu bereng. Nalomuar rohani halak Batak geleng. HP pertibion dia mau besar. Dan geleng. Karena orang besar akan dihargai, orang besar akan diperhitungkan dimanapun dia berada. Alai molo geleng do tidak akan pernah diperhitungkan. Ido mula-mula kita tuh huta, olak kurus karepengon, ido nona samar hebeng. Alai hola mok, wah haula bulu dubah. Sukses mau dipakai baru. Nalo muar rohat geleng met. Molo geleng amanginang ingot tamu mak tidak akan pernah diperhitungkan siapapun. Nang di pamaret tahun dak diperhitungkan di mana ngaha. Ngap amanginang saya mau katakan kenapa NU diperhitungkan? Kenapa MUI diperhitungkan? Itu karena besar. Jala amanginang. Puasa. Masa para bola tunon. Aodu bah muluhui hubereng. Puasa gudang gereja, puasa gudang pertukuan, asalkan dituak lah. Puasa gudang STM, puasa gudang punguan marga. Odu halak Batak. Kalau kecil rohana di gereja, beta kita, tabalik gereja tak. Karena memang emosional lo halak Batakon. Biasanya bisa ada gereja selesai, setahun, boleh baik halak Batak kalau 3 bulan selesai sudah. Yang gua di emosional lo, oh sana berek halak Batakon do. Berek kamu persoalan ya GP. 93-98 begitu banyaknya gereja yang muncul. Alaihola nama-naman, nama olah kita membangun. Alaih gue kebaruan luar biasa don. Yakin doau, tahu do selesai do, konsistori selasar do.
kantor huria yakin duawi luar biasa do hita lahoman arihon huria tahagai beri bakat baruon ay toribayan do garijana wala kecil rohana tu bali selai ay bet raro tawas garijata berek kamu hona kecil rohana isara kone ay bet akira toraha rowas selai hokar wa korenon tapu bulon tabak garijata tawai mo konete salinna berek kamu hola masalah ibarat di sana punguan ahana masa beta hita tabai pungatta tabai sana putai di mana sogot amanginang awak kubote hai bigi hamuon on ilustrasi itu sebenarnya Roma haror itu hai badu halihon dihumi pertiwon ho halak batak doh berkesia lagi doh alani nang boy ma surga ho bahasa Tuhan nang boy ma surga ala tikibor tibi hol nomor bedai doh terus kari jobin di mana itu Roma sialahi madong. Beta kita terakhir sampai surga ten di mana? Mereka kamu mah. Odo persoalan nama masa di tengah-tengah lingkungan tahun. Rizka kiat do kita tu par bola tu. Amangi nang molowau mamereng. Diboto akan tua-tua tado pabuah halak bataki riskan do tu par bola ton. Ido mabahen asa di podahon na tua-tua tatu halak batak tarihon dalihan na tolu. Dang marmeam-meam mo namanginang. Ala riskan do halak batak tu par bola-bolaton. Ido ikon dicamot do halak batakon. Ido bahin di mana dalian na tulu. Sobamar hula-hula, elek marboru, manat mardonga tubu. Amangin dang olo au masuk tu tolu halon. Alay na hubereng. Odo hamanatan nina tua-tuata. Bohano asa unang marbolat halak bata. Alani diikat maibana dohot dalihan na to. Umma mangikat na sida. Boy do tubuh persoalan, boy do tubuh perbedaan pendapat. Boy do tubuh alai ingot ma iko sadado hamu. Ingot maiko marsia juad do. Ingot maiko sobado homar hula-hula. Ingot maikon ele do homar marboru. Ingot maiko mana do homar donga tubuh. Molo sumana mardonga tubuh. Ingot tamu tidak ada obatnya. Ido baik do alak batak mana mardonga tubuh. Ulang asal padok kutungan tubuhna. Begitu masalah donga tubuh. Mapa manginang. Iko mardongu di tanah narara. Ini realita mangginang. Molo marbadai nomor dua tua apa yang terjadi? Maol dodomu. Ananima amanginang. Musuh terbesar dalam jemaat. Musuh terbesar dalam persauran, perpunguan, ima perpecahan. Perpecahan ini menimbulkan kelemahan. Gabi geleng bang, dang bal gabi, dia kecil karena terpecah, terbagi-bagi. Laos ido namasa di Huria Korintus, dung ditadikon, Apostol Paulus Huria Korintus, sada Huria nabolo namanginang, alai dang gabi pasu-pasu tu Huria na asing. Dia satu gereja yang besar, tapi dia tidak pernah menjadi berkat kepada gereja yang lain. Bahkan Paulus katakan yang menjadi berkat itu adalah gereja Huria Filipi. Dan dia katakan surat dia kepada Filipi itu surat sukacita. Karena Filipi walaupun kecil, geleng, tapi dia menjadi berkat bagi Paulus dalam memberitakan firman Tuhan. Dohot Huria na asik. Puasa terjadi masa perbola-bola tonon.
Dilo dituruk bukon marhoro-korong do nasida. Adong sisian ni si Paulus, adong sisian ni Apollos, adong sisian ni si Kepas, adong sisian ni Kristus. Molo tajaha ayat 12. Ahalo na terjadi omma amanginang sebenarnya na dipaingo si Yohanes Pembaptis. Si Yohanes Padili jalaon ikon sada patron do di kita kana porsea, sada patron di akka na poso ni dibata. Unang maau ubalga, jangan saya yang besar, tapi Tuhan kecil, tapi biarlah Tuhan yang dimuliakan orang. Lo ma Tuhan na ubalga. Alay au marme memma, ido didokon. Yohanes Padili. Ido ba ido ibana, haru mabuka tali sipatuna bilang mampu au. Amanginang yang sering terjadi hamba Tuhan yang besar tapi Tuhan kecil. Puasa terjadi amanginang maaf. Puasa terjadi. Habis energi nasida, habis tiki nasida. Hanya bicara tentang hamba Tuhan, hanya bicara tentang dogma, hanya bicara tentang ajaran. Mereka tidak bicara bagaimana membesarkan nama Tuhan. Mereka tidak bicara bagaimana memberitakan nama Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Dang dihatai nasida, bohado memaritaho barita dauli. Yang ada sada situ amadok tuau. Isu amang parjolo prosesi. Para geda rumah nang parjamita. Buruk manangis kita parduli awisi. Alay satu jolo selesai. Bahasa iha taon. Habis energi tamak katai. Sampai kita bicara itu. Kenapa kita tidak bicara bagaimana HKBP ini lebih baik? Itulah kita bicarakan. Capek. Bohado hurian itu halal, marbalga bohado Tuhan ini dipuji dan dimuliakan semua orang. Itu fokus kita. Maka Paulus mengatakan harus berpusat kepada Kristus, Kristosentris. Ido. Tusido di apostol Paulus unang may. Amanginang dang boy de may maagos ya tonga-tonga luhuriata ujuni sita pubolon ison sangonodo aya habis no holo be. Maaf, itu membuat keterpecahan. Ima bahin parbulat-bulaton. Mudah-mudahan di kita jumpi langau amang paditain na adong sadakori tutup jam 12 siang. Amang padita satok kimamang ikodeon bahasa niku ala sajoban nono makatai taregot Indonesia do sajom nai makatai taringot ngulu ni alak bata itajuk pirangon dungi sajom nai makatai dia niku makatai paditay maratokin nayo makatai huriyain na odo halak bata amanginang na udah kuwo totohoman ang dangot. Jadi sajom pertama dia bicara tentang presiden, tentang negara ini, taringot negara on. Sajom berikutnya dia makatai taringot nguluon para sauran ni bana. Sajom nai muse makatai masuk nggak habis kamu smitong negara habis masuk memana. Ay sunod na balita silahi. Makatai mana huria. Gaurma. Tuh. Jadi holan sajom mamang terlau mamang. Itu kinayang madehatayo kalau sudin na. Toho no. Dang dihatai taringot, bohado hebak kuriay. Ahado deng behenota, ahado sipatu bauta. Amang inang ini perlu dirubah. Mindset ini perlu dirubah. Cara berpikir ini perlu dirubah. Iku perlu do dirubah. Oh.
Saya salut dengan presiden kita ketika dia berani menyuarakan kebebasan beribadah, kebebasan beragama. Ay wasulu kita makatayon ni mana. Masa kita larang orang beribadah kepada Tuhan? Alani Paulus madok, bohado huria Korintus menjadi gereja yang misioner, gereja yang menjadi berkat. Jala sada pamatang ni Kristus ikomiyama di bagasan dameni Tuhani. Amanginang molo di Tuhan Yesus si Petrus huleho madiho anak kicu harajau ni debata, bukan mau mengatakan bahwa Petrus akan membuka pintu surga, tidak. Aku dok dang. Sodung salah kita mengatusi. Tidak. Tapi Yesus mau katakan kepada Petrus, nana yang dokonon ni Yesus tu si Petrus di do ibana uleo matuho anak kicu, bagaimana lewat Petrus, lewat orang percaya kepada Kristus akan aprosea mendirikan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Pajong joko karajau ni bata di tengah-tengah ni Portibion. Ahado harajau ni bata, satu daripada itu adalah damai sejahtera. Audok domang maaf inang amang inang. Hai molo kalau berbeda mana ikun sisturi mana batan ini. Maaf. Sorry abang. Turia mah gitu. Audok debat turia mau berubah sih. Tu surga do? No. Maaf. Mulu orang berbeda mana uang marpungan ayah habe gunaan abi. Tu mah aku masuk marpungan. Lu jah mah kita marpungan. Engkau berbeda itu. Capek kita. Lu jah kita. Ale bohado gabi. Huria halak na porosia nagabi pasu-pasu di tengah-tengah ni Portibion. Pajong joko karajau ni bata di tengah-tengah ni Portibion. Alani doa manginang. Adong matuluhal di do apostol Paulus asa mangolu huriai di bagasa kasadao. Asa mangolu huriai di bagasan dame nasihat di bata na parjolo di do apostol Paulus mana turupukon seia sekatala sahata mahamu indahia do upamani halak bataki ai godang aik laut dos niro hados sibain nasal unang dipelesetkan ada yang mapeleset ai godang laut dos niro hados sibain nasal ndak ada itu. Boido berbeda pendapat. Alai ikon seia sekata, ikon sahata do kita. Begitu diputuskan, God, itu dilakukan. Dang boidang. Ido Paulus madok, ikon sahata, amanginang tu sommarah kita yang dibuat kata yang debata asa tong di bagasa damai kita di bagasa kasadaun ikut sahata do kita paduahon didok diturupukon bohado asa boy di bagasa kasadaun marsiatusan amanginang jepek dodokonok kutareo tusot molo so marsiatusak kita mana terjadi. Maino molo so marsiatusan marsiatukan jadi molo so marsiatusak kita manginang pasti do marsiatukan
patuluhon. Bohado asasada. Bohado asadao parbola-bola tuni. Paulus madokon ikosaroha sapi kiram mahita. Pikiran dan pandangan yang sama yang berpusat kepada Kristus. Dang malo-malo kudang. Dang hagiot tudang. Alai pikiran doho pandangan nasarupa na berpusat tu Yesus Kristus. Oddo na tulu halodo didog Apostol Paulus. Anani dia ya sapulalu iba nama unak kya atusi pangasaho pikiranmu laho mangatusi silangi. Unang pangasaho kabisuhommu. Unak pangasaho gogom. Alai pangasaho mahagugon di bata. Halak na mangasaho kagugon di bata lo dapat kaluaw. Amanginang tabuk kamajo buku deta 122 ayat 4. Ini luar biasa. Asa tabireng jo bohado halak na dibagasas hasadaon. Tede hom majo namang di parbaga debata rak maju to bagi dosa da dua tuluya di parba tunamar saro pasu imaroha amanginang dang muki pasu-pasu di batana berbulat-bulat. Jujur. Tuhan tidak akan pernah memberkati orang yang terpecah-pecah. Tuhan tidak akan pernah memberkati orang yang berbadai-badai. Tak pernah itu. Tapi Tuhan memberkati. Masu halak nari bagasan sadane roha. Ingat tamu. Itu buku ini 1, 2, 2, 4. Sadama rohata, sadabi kirata. Marsiat tu sama kita di tonga-tonga minggu dua. Na berpusat tu Kristus. Pasu-pasu ni di batalo kita. Porsia dua manginang. Saluhut na tapi kiri. Saluhut na tatotopod di rabot turia. Saluhut na naing tapajongjong tabangun di huria tahun. Selama 5 tahun sebelum jubileum. 75 tahun huria takai pakan baruon. Tulus dui. Molo di bagasan hasadao kita. Molo di bagasak kasadao kita. Porsia doa manginang. Molo tapangasahot Tuhani. Boido tulusi saluhudna. Molo denggat tahoma si huriaon. Yakid doa manginang. Ukap do sude rohani akada tua-tua sude ruas di huria. Laho mengurupi huriana. Kalau kita tat semua jemaat, kalau kita layani semua jemaat, kalau kita sentuh semua jemaat lewat pelayanan kita, lewat pelayanan di sektor, kalau semua sintua bergerak, kalau semua pelayan bergerak, apa yang tidak bisa kita lakukan? Apapun boleh kita lakukan. Pasti dobo tapat lupa. Diamang situ baca dari sorap dohotinang. Amang. Naing bade itu do iluk tu didik ke makataya amang di bersermonan.
maul do habe meninggal ho para sauran daro hakku. Sadari amang di Baborhat memasuki masa pensiun. Di parsermonan margai dua kadongan. Ay hola pensiun kamang situon soihabe romang ngopi tu par konsistoronin na. Nah udah lu samong pajitan, ada yang pajitan dan nang pensiun amang hari minggu neng ro rak mah kita mangopi dah di samping ni konsistori ni kulo tu ama. Dang namar sirak kita mang. Dia kabar seorang ndak lah, artinya mang dah rap do kita disude para saurata. Kopet amang dari Jumati marulang tahun 25 tahun. Laos sudah do tu amang, itulah kado ulang tahun amang. Sadalas ni rohanami amang di bari tahun amang di para sermonan nunga adong dipilit sektori nalaho manguduti ulau pakubasyon muna di tonga-tonga ni Huriata di sektor Rumbai Pesisir. Kado ulang tahun, boleh hati mamang. Dang di palowas di bataso marparmahan biru-biruna. Dang di loas di bataso marparmahan. Alania mang hata mulia tiro nabui pasahaton ni Huriata tu amang. Moliati ma di sude ulau pakubasyon ni amang. Ahu do tu amang. Hutad dalu na tutuay. Raja Arab. Arab dohot inang. Bidan na terkenal di Tanjung Pinang. Hutad da. Orang yang peduli kepada gereja. HKBP. Moliati ma di sude ulau pakubasyon ni amang. Dan adong na boy tarbahin ni guria laho mabaylas rohani abang alay porosia do awamang ditikyon lasiad do roham marulup-urup do tudim ala sahat amang tu memasuki masa pensiun dang sudi amang boy masuk tu masa pensiun dang jala odo ikon tahamulati hotu ado pada debata. Boy amang memasuki masa pensiun. Tuhat tamana masuk sude ulau ni amang. Sude ulau pakubasion apa ni tupani amang. Salelungo di tengah-tengah ni Huriana. Di tengah-tengah ni sektor Rumbai Pesisir. Tuhat tamana masuk inang. Rap doho sude peparammu. Dok matu sude parammu. Molo marhapo satu adopan di bata. Sai di patulus di batado. Saluhut nasina kaban ni rohana. Las maroham amang. Las marohaminang. Alung ngasahat amang. Tuna memasuki masa pensiun sadarion. Marulup-ulup ma tudim. Dihamwa kamanami dohot yanami sadarion. Babor hatot tama amang situa. Bepa jahitan memasuki masa pensiun. Heber 10 tolu ayat pitu di dok. Ingot tamu ma akan manguluk tamu. Napabahon hata ide mata tu kamu. Ujung ni para nasida ma bereng. Jala tiru hamu ma hapor seaon nasida. Tatangyak ko ma amangon. Tatangyak ko ma inang rap doh sude poparanna. Sai di pasu-pasu de bata. Tapasahak ma peliatan non. Songotan danilas di rohata. Hamulatyon ni rohata tu ulau pakubasion di ulau pakubasion ni amang salelengon di tonga-tonga ni Huriata saleleng 12 tahun nasida marhobas di tonga-tonga ni Huriata amin martangyang mahita mauliati mali Tuhan disungguli hodo hami marhiti hatam dia pala minggu sadarion asa manotuk kay majamoton hasadaun di roha, hasadaun di pikiran, asa marsiat tusak kami alai Tuhan, asa dau masyak kami parbola-bola aton,
Aidang di halong hoko para bulat-bulaton. Alai na di halong hoko imamia di bagasan hasadaw ni roh hasadaw ni pikiran. Mia di bagasan dame nasiak ko alai Tuhan. Iko patardo berengon ni halak hara jaummu di tonga-tonga ni portibion marhite hami akan napindilit mon. Sibuan dame mahami, sibuan hasadaw mahami. Di tonga-tonga ni protibion. Molo adong hagaworon, molo adong ali Tuhan persalisian. Ajari mahami sibuan dami doho sibuan las di roha. Ajari mahami sibuah kasadaon. Ay hanak na di bagas sa kasadaon do di pasu-pasu ho. Marsinod dang mangulo nami. Marsinod dang mahami Tuhan. Di dia pe hami maringanan. Di dia pe hami marpunguan. Ale Tuhan. Sibuan dami mahami disi. Dang sibuak kagaworon. Homa na paubah roh ada ho pikiran nami. Homa na paubah roh ada ho pikiran nami Tuhan. Asa manotok kami sibuak kasadaon. Di tonga-tonga ni ngulu namion. Ay di basahat todo di hami anak kicu harajaon. Pajong-jongon nami ma harajaonmu di tonga-tonga ni portibion. Mardami sonang mahami saluhutna. Ay mono di bagasak kasadao kami alai Tuhan. Mono sarro hasapikira kami alai Tuhan. Ahape na sinakapan nabi say na patulusom mudui di tonga-tonga ni ngulu namion. Unang paluwas sa mga saho gugudo ho pikiran nami, mga saho perbino Tuhan nami, mga saho pertibion, alay holang mga saho ko mahami alay Tuhan. Mulwadong na marbulat, mulwadong na marsali sisiat tonga-tonga nami. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni punguan. Manang di dia pe Tuhan. Pau mahami. Jama mahami ritikion. Jama mahami ali Tuhan. Paluas mahami. Olo mardame. Dohot diri nami. Mardame dohot hala naasi. Paluas mahami. Mardame dohot hala naasi. Paluas madame rohanami. Paluas madame pikiran nami Tuhan. Paluas mahami mardame dohot alo nami. Paluas ma Tuhan. Asa dau mabada. Dau mabada siak kami ot Tuhan. Todimi mamangaraja rohadohot pikiran nami. Ulak mahami di bagasad damem. Ananung ada jamaho di tiopo dia peoko tangammu Tuhami mamasuk-masuk hami. Dame hiya dorohanami. Ananung ada tiopo hami. Lasia dorohanami sonakia dorohanami. Ananung ada pasu-pasu hami. Mau lihat di ko Tuhan. Paragugui pasu-pasu mana bosom. Amang situ abi bacai tadi son. Rap dohot inang rap dohot keluarga. Mulu sadario di paborkat. Huria memasuki masa pensiun. Di masa-masa pensiun. Sonang marohana. Sonang mapikiranna. Di bagasan. Hahisaro maibana Tuhan. Mau lihati madiko. Pasahat taima keluarga. Inang dohot sudipo paranda tuaro pambuna badiai. Patuk ma salugut. Na perlu di tunga-tunga ni guluna. Pasu-pasu mana bosom,
Amang rap dohot inang dison dohot sudebo paranna ape hom matanga menabadiai mamasu-masu nasida mauliate di Tuhan di pararhona posomon marhobas salelehon di tonga-tonga di huriam jala sosoi tong-tong nasida nang pe memasuki masa pensiun manotong nasida makobasiho saleleng di lehok kodo peho sahangoduan mauliate di Tuhan. Amin. Tapasahak mabeliat tanam muli tu arobane di bata mared de mahita.
Maing masuk mahita lah berhat memasuki masa pensiun amang situa BE Panjaitan. Mari dia mahita siap buku nomor 15 ayat sada. Hamudongan sahuria na pungu di bagas joroon numaing jongjong do di tonga-tongata ima amang situa be Panjaitan nunga de go hitiki pangulaw nasida di huriata nama cohot manasida numaing sian habaralo ni huriai alani tamado pasahatot tahamulateo ni rohata tutuhata nama dongani jalan nama ragugoy kon hut na patawon nasida salelengon mangulaw na habaralo ni akup ni une do pasahatot tamoleate nang tunasida nau makalau jahon jala makaro coton mangulahon ulahon di huriata alani pabor hatot tamana sida nuaing laho pensiun hamudongan nami amang situa BE Panjaitan ho baratu aturan doho peraturan ya HKIP nunga dikoi hamu pajon nasahat tu hamu marhubas di huriai namadok mauliate do huriaon tutuhanta napataho kamu marhubas hobar tu tohonan nasahat tu hamu nunga dikoi hami pangolio muna markite pakubasion tohona situa di pasahat hamu do na pinangilo ni hatan itu hatan namadok sahat ula tohona mi natamado hamu nati honon ni huriata siala pangulau muna nasarelengod di tuhata angket marparbue nina hino basamuna nasarelengod di jolo di tuhata gabe pelian na hutus jalamabuan pasu-pasu tuhagad dan ina porosia dohot hautugu ni haporosiaon dia kana hino basamuna alani makamanami dohot yanami jongjong mahita sahuriaon martangiang tutuhata rimma hamu jongjong saluhutna martangiang mahita ale debata nami nako asi dohot holong ni roha rodohami tua dopamu lahu pasahatun hamulatio ni roha nami siala pangoropiommu dinapo semon salereng di pararho makubasi huriam nunga sahat di ula-ulaun hasituaun na pinasahatmi saibahin maramos parbueni ni pakubasyun nasida di ruas ni huriam tuhanguduan salelengna nang naposompe saya si maroham ramoti manasida lam ramoti manasida dung mamuka pensiun siapa kubasion nasongon sahala situa molotung di jalo pensiun sian hasituaun saya ramoti jalapatugu ma pos niroha nasida tuho palas maroha nasida tongtong pahipas pamatang na lahomadai hinauli nitiki pensiun songo jolma namar pakilalaan marroha jala namar todi hobar tulomo neroham tugu-tugu jala ramoti mana sida diaka ari-ari ni hatutonna asa tongtong mana ili tuho aisya kodo haruan ni hadameon las doho sonang niroha di bagasan tod di perbadia pasu-pasu manang keluarga sisolhot nasida asrak mangulop pun jala makamulatihon pasu-pasu najinanu nasida siako akup nii marpamati maroham dinasa akaleon dohot hangurangan di dongan namion dinasa pangulaut dohot pakubasion nasailaon
Sai sesai mai alani holong ni roham. Pinuji maho ale Tuhan Yesus rodi saleleng-lelengna. Amin. Hudul ma hamu saluhutna. Ujahok kami ma eskapat dita hakai berasut pakabaru taringotu situa pensiun. Surat keputusan pensiun situa nomor 5 garing 22 titik sadak titik pitu garing D 22 garing SK garing sada garing 2020. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKIP Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau berkedudukan di Pekanbaru menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKIP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun penatua HKIP, mengingat aturan peraturan HKIP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 25.6.6 tentang masa pensiun penatua HKIP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Benny Ebenhard Panjaitan, tanggal lahir Tanjung Pinang 20 Januari 1958, ditabiskan HKI Pekanbaru 10 Juni 2012, pensiun HKI Pekanbaru 22 Januari 2023, minggu ketiga setelah Epipanias, pensiun dari Sintua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas Sintua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 22 Januari 2023. Huria Kristen Batak Protestan Pendeta KP Resort Pekanbaru, Pendeta Victor Singal Hasiala STH MM ditandatangani dan juga di stem. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan tembusan Praise KP Distrik 22 Riau, para rado KP Resort Pekanbaru, para rado KP Pekanbaru Resort Pekanbaru pertinggal. Alena poso ni debata amang situa BE Panjaitan mardongan pos di roha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tor di perbadia hupa borhat kami mahamu laho pensiun sia situa di pasu-pasu tuhata Yesus Raja ni Huria ima pakobasi muna saralingon jade ramoti mahamu diaka ari-ari ningulumuna jala di parrohai mahamu madai hinauli ni tiki pensiun diaka ari-ari si dalam muna dope tutiki naroon. Amin. Pasatai matu amang situ age munte laho mangaturhon laho madok hata madok moliate tu amang situ abi Panjaitan doho tidang doho keluarga dia kaula poko basun dari tonga-tongani uriata oleh kai mati kitu amang Saat maita tu acara naman dohata na parjolo sian dongan nami nang pensiun namang situ abe Panjaitan pinasat ma partikian. Mau lihat mah di tuata nah hiromatan amang pareses nak pesorison oh isod do nah hiromatan amang pendeta resort dohot sudi pangulan daguk tiki Rodi dengan parhaladu mau lihat tema di parsaur watta di Salelengon daktarasa di parhobasan nami di hurian itu hatta nunga mardalan 10 tahun satonga sonari saat mati kina pensiun kami jadi buka-buka mah
taringot tu pakobasyan. Saya ujahay ma. Di dia do halu aku di pakobasyo. Dia do standar. Jala di dia do hahurangan. Jadi hubukama di standar do halu aku. Memang 2 jempol do. Dang marisi alai di hahurangan gok do sina. Jadi ala ni tentu do macai gok hahurangan nami di pakobasyon nami manggido maaf mami di si jala dihamu dengan paraladu na tinggal na tetap marhobas na aktif semangat mak di pakobasyon jala panggilan nami turwas ni huriata toktong buat hamu hami di bagas atang yang una gabi huingot do aunggo songon pagi dua ni udah kunahinan ditanya undang tanya kok kamu si gajang umur hami tanya kok masa tetap sehat alana si gajang umuri bonus dosian khasiaton iba. Jadi mau nasihat tiba dapat ma bonus gajang mau umur. Jadi hami pe utangnya kami asa tok tonggo hamur wasni tuata sehat tujuan niarion. Utbutima hata kami mau lihat Mau lihat tema di amang situa be Panjaitan. Pasatami mapartikian mewakili sude ruas inang nyonya situa Pesiboya inang Borus Topul jolo mamu inang horas madhita salahutna nahu parsangapi hami alahu berkami so amang pareses nahu parsangapi hami amang pendeta resort nahu parsangapi hami sude parhaladoni huriata hakabipi hang tua dison jongjok kami songon utusan sian ruas ni sektor pesisir Rumbai. Ngolatu ngarungan non akan hurang lubi di pakatayon nami maapok kamu mahami akka amangin. Saunari dihamu amanami situa nami amang situa Panjaitan. Nunga sahat tamu amang tu masa-masa pensiunon. Mau lihat ma di tuhata ala di paluas Tuhan hidup hamu sa tu masa-masa pensiunon di bagasan kesehatan di bagasan tiurni pikiran rak do ina jadi dipakilalah rohanami do di saluhut ulau muna pakko basio muna di ruas sektor pesisir Rumbai gudang doakan nadinggan di baik kamu amang mau lihat emang. Jadi songonido nang sian hami ruas ni pesisir Rumbai
Molo tungarong akan nahurang lebih melalui waktu pertanyaan manang dipakatayo mang dipangalakan nami maradopon amang situa nami maapok kamu mahami amang alai adong sidohonon nami saotik di pergumulan na sangat berat di hita ruas ni pesisir Rumbai, sektor pesisir Rumbai di naso adong dope situa sektor dihami. Jadi nang dihita ruas ni huria HKBP yang tua sarak manangnya kok kita asa adong naolo mangului parsuruan ni Tuhan. Jadi diamu amang situa penjahitan gomos nami kurasa boy do peon songon PR dua mahamu nau purna bakti sian sektor Rumbai pesisir ima amang sintua sibuya dohot amang panjaitan rak mahitamang lau padimudimun sektor pesisir Rumbai asa adong parmahat dihita asa adong parhalado dihita khususnya di sektor pesisir Rumbai unang marnalu jahamu jala dinggama komunikasi ta asa taririt isema nalao gabe si patujolo ota songasada parhalado sian sektor pesisir Rumbai. Jadi mau lihat mamang di pakobasio muna salilingon dangadong nalao si doon no aming selai soholan hata mau lihat sehat mainang sehat mamang dinamadalani masa-masa pensiunon rasa imajon nalao si doon nami mau lihat maditu hata horas. Mau lihat tema di inang Borus Tompul, ujo kami ma amang situa besi lalai mewakili seluruh paralado AKBP Pekanbaru, dohot paralado resort Pekanbaru. Salam, oras ma di dasaluhud na. Dihamu na parsa nga hami. Ama nami, ina nami, hahanggi pinaribot luas ni huria na hirohon na Tuhan Yesus Kristus. Taluwi ma dihamu amang pares nami, doot inang, amang paridadresot, doot inang, Rodi sa luhut na Pangulo na Kutiki. Dong aku parhalado, talumo ba niyamu, ama nami, ina nami parhalado, naong pasyon. Mangidutiki kami sa tokin, sangon perwakilan siyan hita parhalado, lau pasahat ton hatan uli hatan adinggan, tu amang situ pensiun amang panjaitan doot keluarga alai buah dihita parhalado nung ado sarohata asa dapok dihita son hata ni tua songgok ina istabi-tabi di bukulan di rumah korga asa terida hita parhalado di setatahi jala totong di bagasan sadanai roha mulut tungapo yang makatakon akahata unli hatang dinggan tomang situ pajita doh keluarga nak usaha tamai tate mulai tema di hamuna amang situ pajitan doh keluarga rodi saluhudna nama loha di hamuna mulai tema di Tuhan dari sadero matutu daw matikina dapat mau basna nung ada jalo hamunakin SK pensiun nak pinasaha ni amang padita resort
Saya sudah ini tulang, dohot ina tulang, amang inang, dangal ani hagugutay, alay dengan bahasa ni Tuhan ini na to madongani hamuna. Budi patupahamuna ulina dengan lahu makubasi huriat tahun terlumui ma di sektor pesisir indah. Alani sakay parlado dosan sa luhur na ruas na huriatta. Manangya kong hamu dinok pensiun hamu. Angge matutu dinok pensiun hamu amang do tamuinang dan kita bayar mata debatama dia hamu paso-paso. Di paso-paso ma ulam muna na naudidenggan di sailingon di na makubasi huriat tahun. Alay takas Panginoon namin di hamu amang situa pajahitan sa unang pinasahan ni inang siyan utusan ruas nakin merpangidum mahami unang pasobo hamu sektor pesisir Rumbay Sumaruluan. Nakpenang masohot tulang siyan huriaon alayang ko di sektori paima adong dapat akka na makubasi mo siya di sektori mangido mahami tuamang doto inang asa paroha kamumay. Maulihat tema di Tuhan. Di paso-paso maulam-ulam doredengkan na sa lingon na makubasi huriat taon. Tung songon di pe nabuhi pa sa hatami hata maulihat ito hamuna. Amang situ pensiun tuhata manamang gohil asiro hata. Alani rohon namin ma di pasaurata dia ka nasalilingon. Mulut tungarong na hurang lubi dia kapak katayo na pangalak katalubumi badipad bahenan. Asa galagala isteluk mateluk magdagul-dagul. Mulut tungarong akan hurang lubi di pasaurata. Kita sama kita dia kapal halado amat tadi batama na mga pulapul. Saat masulu saat matubotean nunga sahat diulah tulang ni salilingon saat mahita tabang gabian. Sauru manang tu parhorasan. So ni mahata siya kaya perhadalo oras madihita mulati mali Tuhan butima. Maulati ma diamang situa be silalai saat matu acara pasaton cendera mata sianuria inang idoma paralado parartaon pasaton dot akadongan parhalado. Mau lihat mah di tuata pardegan basai di obason rapita marlas niroa inang sahat diula amang situa be panjaitan ulau dari tonga-tonga ni uria. Jadi ami mah mewakili sude ruas sudo paralado di amang do diinang pasaton amal ni uria di pakobasion nyamang salilingon do di sude aka kerjasama ta di tonga-tonga ni paralado temang. Jadi lasmara nyamang sehat mamang do inang sude poparan kacang umur boy do peita masaur di tonga-tonga ni uriata mau lihat tema. Surat na tu inang mat. Mari dia mahita para surah pultulu ayat tulu laus rim mahamu jong saluhutna
nungarane rohaki guru riho mangoluku roho tamino gusti sanggup maturo aku unang sayolan manete kuis handuk diriku. Datangnya kemapelian atau pasahat tuaru paling dibata taboduk be marohata martangiang mahita ale debata amanami na di banu agi jang horo harorowan nisalahut sileo leo narengkan dohon nasau di basa na mo diutus upasahat ay masya na lihomit uhami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hutus di colom pasu-pasu may jala ramoti asaho para siya kami pilihanon pati puno rajom mo di tonga-tonga ni huriyam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite tudim asalamutan na hami kodang nisilo lihomit uhami asalam girgir hay madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani lehoni toniro di papataku Alia manami na di banua gijang say binarbadia maguharmu say ro mahara jaunmu sesaut malomule roham di monotongon songon di banua gijang lehom matuhami sero nangoluan siap hari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugion tu pangujunan palu amahami sian pangako. Mulak mahamu di bagasan nabi dohok las ni roha jalo hamu pasu-pasu senamat dari bata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata mahamu di sodakot Tuhan di bata buhina Tuhamu jala asim arohana midahamu di dopakot Tuhan di bata buhina Tuhamu jala di pasorhon ma damena tuto di munabi. Amin. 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 Ora selamat hari Minggu amang inang upagi duhami matu sudi situa amang pajita rap dohotinang isom maju kita rak marpoto mahita ijolom maju rak marpoto mahita amang situa rap dohotinang situa tujolo maju kita rak marpoto kita.